di na playa wesi picula di oro Biba na mi porta mi por biba lubide Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma Yo mi Dalia mi ta bai Televidente awe pa nos programa Herencia nos ta den e bario Buena Vista na Kòrsou. Mi ta kombersá ku un persona ku a kaba kumpli shen aña di edat. Su nòmber ta Carl Smith. E ta yama su mes tambe komo nòmber di kariño el a usa Carlos, e ta mas latino. Anto el a nase dia dieshete di mart di aña diesnuebe diesnuebe, ke men ta shen aña di edat. E ta nos invitado awe den e programa Herencia. Nos invitado awe den e programa Herencia ta Carlos Smith. Pero e nomber mes meneer Smith ta Carl, korekto? Si. Tin un di dos nomber tambe? Josephus. E e. Esei ta un historiano hudio, un famoso historiano. Komo mi mama tabata lesa hopi, el a mira e nomber gust'é i m'a hañ'é. Carl Josephus Smith. Wak Smith aki ta pone mi pensa riba e islanan ingles den Caribe. No, ami a nase riba e isla di Sint Maarten, Hulandes. Ku diesun luna nan a hiba mi Repúblika Dominikana, kaminda m'a lanta. I ku diesun. Dikon a hiba, dikon a bai Repúblika Dominikana? Bueno, den e tempu nan ei ta ei kasi tur e islanan di Karibe tabata bai pasobra ta tin trabou. Den e aña diesnuebe, diesocho, diesnuebe, diessinko ora Shell a habri aki ku tur e islanan ariba ta pober i e hendenan tabata sali bai buska unda ku ta na Colombia na na Panama ora nan tabata traha e canal di Panama hopi hopi hende di e Caribe a bai buska trabou ai. Pero na Santo Domingo of na Republica Dominicana ki trabou ta tin? Wel ai ta e industria di suco. Di loke mi por corda ta tin como diestres fabrica di suco. i ku ta produsí kantidat di tonelada di suko. Komo mucha m'a traha den e fábrika tumando muestra. Asina ta ku ta meskos ku hende ta abundando na Kòrsou, Aruba, Bonaire, Sint Maarten, Saba, Statius, ku ta e perla del Karibe. E tur hende tabata abundá ya. Ahí m'a konosé hende di tur e islanan. I mi tata tabata ta traha komo forman di e produkshon di suko. Ta un kos tremendo, ta un kos ku bo mester mira. Kon nan ta mula e kaña, prosesá e stropi di e kaña pa bai traha e suko. I. Den un temporada nan por a produsí setenta, ochenta mil saku di suko di treshen binti liber. Mi por bisa bo pasobra na e e peso kaminda nan ta pisa e saku, mi tabata sinta ta ku e muestra pa hiba na e laboratorio anto pa nan cheke ei. Pero hende di, mira, kaminda m'a lanta na Repúblika Dominikana, e si bo por a mira e selebrashon di un aña la reina, tempunan ayá Wilhelmina tabata sinta, i e selebrashon di aña la reina tabata. Mi ta acorda e fecha di agosto y tabata un celebracion tremendo. Ke men e hendenan di Sint Maarten ku ta biba na. Parti hulandes. Ok. Bo ta mira bandera hulandes tur kaminda, te ima mira bandera hulandes. Bo bin bek riba Santo Domingo, m'a komprendé ku hendenan tabata bai San Pedro de Macorís, ta korekto? Ahí ta ta e. E sentro kaminda mayoria di e fabrika di suko tabata. Kon ta yama e tata di di Carlos? E tata di Carlos i tambe e mama, ke men mayornan di Carlos, kon tabata yama nan? Wèl, mi tata nativo di San Martin, mi mama tambe. Helen Katrina Warner tabata su nomber, kasá ku mi tata ku ta James Nelson Smith. I bueno, te ai. Kuantu ruman Carlos nan ta? Oh, bo pone mi pensa awor. Kuantu ruman? Ta, nos tabata 11, pero den e transcurso di tempo algun di e rumannan a muri. Dos a muri aki na Kòrsou, dos na Santo Domingo i bueno un na Aruba, kuater aki na Kòrsou, dos ruman muhé. Dos, un ruman homber, dos ruman homber. Pero ya, nos a sobreviví tòg. Kon e bida tabata na Repúblika Dominikana, na San Pedro de Macorís? Kon boso a lanta? Turbulento. Un ta tin kuenta ku bo mester a traha duro. Mi a kuminsá traha ku nuebe aña. Ha? Pa bo por komprondé e asuntu di skol ta skol privá. Mi mester a bai, mi mama mester a paga pa mi skol. Ya? I no tabata fásil, no tabata fásil. Oke, aki na Kòrsou, un mucha di dies piku aña ainda ta bai skol aya, no tin ku traha. Ya. Pero bida tabata duro. Pero, pero, no tabata, no tabata duro completo semper. E dureza a bini na aña 1930. Tabatin un depresion y economia di mundo, no di Santo Domingo so, pero di mundo a cay. Millonario na Estados Unidos a a bai fallit pasobra nan no a comprende cu tabata un depresion y segun nan mira un negoshi ta cay nan a gasta pa wante nan a bida pober. Na aña diesnuebe trinta mi ta tin diesun aña. Na e aña ei e diktador ku a muri a sinta komo presidente. Ta Balaguer? No. Trujillo. Bo a tende di dje? Si, si. Ok. Na aña diesnuebe trinta el a sinta komo presidente. I na e aña i tres dia despues ku el a sinta. Nos ta tin un horkan devastador, e di mas pió ku a pasa den e parti west. Desbaratá e kapital di Santo Domingo kompleto i kerele òf no e promé ouksilio ku a yega na e pais tabata djaki Kòrsou. Un barku di guera yen ku konkistadores, e pathfinder no, anto nan a yega pa yuda, pero nan no por a keda hopi e olor di hende morto, bestia morto ke kos ei tabata horible. Pero mi ta korda bon bon, mi tabata mucha di diesun aña i e tabata, nan a yama e siklon ei un siklon San Zenon. Cu a lastra e pais. Pero ami a sobrevivi. O e cas di e cas di famia di Carlos el a kibra of? No, danki Dios no pasobra e di un manera milagrosamente nos a scapa. Pasobra e capital E kapital ta 75 kilometro leu for di San Pedro de Macorís. I e devastamento di e lugá tabata na e kapital. Ahí el a kulminá mas o ménos. Un ta tin hende di rond Caribe y hende di Sint Maarten tambe cu ta biba na San Pedro de Macorís. Con nan ta biba cu otro? Ke men nan ta tin actividadnan hunto, celebracionnan hunto? Completamente diferente for di loke nos ta mira awendia. Mi no sa si ta pasobra tur hende a realisa wel nos ta estranhero nos tin cu biba hunto loke sea, pero no ta importa di unda nan a bini. Den e vecindario caminda ta biba, si por ehemplo meneer a keda sin lanta e ora di costumbre, ya un hende ta bati na bo porta ta puntra si ta malo bo ta y para cu un copi cofi por si acaso. Hende tabata biba mas armonioso un cu otro. Awendia e cosnan a bay perdi, Carlos. Ay, completamente. Cada quien ta biba pa su mes. Temponan ayá no. Hende tabata biba mas asosiá ku otro i ya. Na Santo Domingo ta tin pobresa ku. Tur kaminda tin pobresa, un mas ku otro. Nos ta afortunado, bamos, no afortunado, nos ta bendisioná den e perlanan del Caribe. Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Sint Eustatius i Saba. Nos riba Kòrsou aki ta riba un paraiso i semehante den tur e otro sinku islanan. P'esei hende ta abundá di otro lugarnan ku mester por ta mihor ku nos ta buskando ouksilio aki. Kòrsou no ta realisá kon bendishoná nos ta, a ménos ku nan bai biba un poko aifó anto nan lo mira. Mira por ehemplo nos bisiña aki. Ha? Di tur, di tur e islanan i hopi di Europa ke bin planta riba Kòrsou. Ta Dios ta mantené nos. Ta p'esei mi ta bisa no suelte. Esaki ta bendicion di Dios riba e isla i nos no ta realisá. Pero un kos, Carlos, Carlos a bai biba of bai traha na Santo Domingo. Kon? Carlos a bai biba na Republica Dominicana. Awe dia nos mester habri nos portanan tambe pa hendenan di otro pais bin biba pa nan gana nan pan di kada dia. Wel, laga mi bisa bo. Nos ta habri nos porta mi ta aplaudí. Pasobra kerele of no ta tin hopi Kurasoleño ta biba riba Kòrsou, riba. Santo Domingo. E nos tabata yama nan holandes. Mi por corda Lorenzo Coco cu su ruman. Ta hende cu a sali for di un loga banda di parera cu nan tama Coco. Mi ta corda Jose Santana. Mi ta corda e Prifanionan. Esey ta e masha hopi aña. Te cu nan tin loga di nan mes, ofi, ofi grandi. Na Santo Domingo. Si. Di aki di Kòrsou, e prifanionan. Awor, nan no ta yu Kòrsou mas pasobra nan ta reprodusí ei te ku nan ta netamente dominikano. Mi ta ripará ku Carlos a keda semper bai ku e pronunciacion spañó, mi tende. Pasobra mi a lanta ya, mi a lanta ya i bon. Ta natural no. Te ki tempu Carlos nan famia a keda na Republica Dominicana? Wel, m'a keda for di mi dies diesun luna te ku m'a kumpli diesnuebe aña. Na aña diesnuebe trinta i ocho m'a sali. Aña diesocho trinta i nuebe m'a sali for di Saint Martin m'a bini aki yega na e puerto di Kòrsou dia 28 di yanüari 1939. Kon bini? Ha? Kon bini Carlos a bin Kòrsou? Kon bini? Ata tur hende ta bini di tur kaminda di kon mi por a bini. Carlos a buska trabou òf? Buska tur kos. Buska te kaminda ku mi ta awor aki. Ku mi por a kumpli ochenta aña riba e pida baranka aki i sin nunka ser un problema pa nos gobierno. Mi a traha den un di e famoso kompania aki na Kòrsou pa 42 aña. Kiko mas bo por kier? Kua kompania Carlos a traha? John Henderson. Bo konosé e kompania ei? Sí. Ah, wèl. E ta tin un supermerkado na Boneiru tambe. Ah? E ta tin un supermarkt na Boneiru tambe. Mi sa, pasobra nos tabata manda kos ayá. Tur esei mi sa. Ora ku Carlos a yega Kòrsou, Kòrsou tabata hopi otro ku e ta awendia. Ya, ya. No tabatin tantu trafikashon di di avion, mayoria tabata barco y e compania hulandes KNSM, bo ta acorda e compania ey? E haf di nos aki tabata semper ocupa, boto ta bay bini, ta baha carga etcetera etcetera, tabata completamente otro. Anto no kere bo cu Mi trabou na Kòrsou tabata fásil. Ta tin biaha mi ta traha den e almasen di maduronan ku sament. Mi ta yega kasa tardi bañá di sament. Kai na e porta pasobra mi no por bai mas. Manesé ku sament tur riba mi kurpa. Pa lanta mainta baña anto pa bai den samento atrobe. No tabata fácil. Trabou hopi duro. Bo sa cuanto mi tabata gana pa siman? Dieskuater florin ku trinta sen. Trabou duro kibrando piedra. Ofresé un mucha di dies pico aña esei pa pa dia. E ta puntra bo si bo kabes ta bon. Kibrando piedra na unda? Kua kompania esei ta? Mi tabata traha ku gobièrnu. Bo sa e kasnan di Volksbond? Na Oranjestraat ei. Den Bond. Pariba. Ta asina nan den Bond? Bond, si. Wel nan tabata koba kanal ei pa pasa e liña di wc. Anto tur esei ta piedra mester a kibra ku mashin. Un tabata fásil, pero m'a sobreviví. I hopi ku a traha huntu ku mi a bai kaba, pero m'a keda pa konta historia. Historia ta importante, Carlos? Carlos haña ku historia ta importante? Tremendamente importante. Hende ta pretendé ku bida bieu ta un arte, mi ta kondená esei. Esei ta un insulto pa Dios. Bida bieu ta un bendicion special. Y mi por, mi por comproba esey. Pasobra mi a pasa door di hopi peliger na Republica Dominicana. M'a bay Merca, m'a hera hoga aya. Con bin? Ah? Ta con bin? Wel, den un piscina cu mi no ta sa landa y mi y y mi no ta sa cu aki ta mas ariba cu y mas sali ahi danki Dios cu ta tin hende ahi. De todo un poco. Kiben Carlos a biba na Merca tambe? No, bishita, bishita. Pasobra no solamente e yunan ku Dios a bendishoná mi kuné, pero mi tin un sierto bendishon pa ku e hóbennan ta pega ku mi, anto mi ta haña mi ku kantidat di hóben di yunan adkerí. Bo ta komprondé esei? Yunan sin doló. Ya. Muchanan ku a pega ku mi. Zomaar. I p'esei mi ta bisa. Kon bini nan ta pega asina tantu ku kalo? Wèl, mi nietanan, mi tin un nietesita somewhere ei por bisa bo dikon. I si mi yam'é puntr'é, e ta bisa bo dikon. A donde mi, unda ta mi enfermera? Laga bini. E no ta ei? Laga bin, laga bin. Ulrika, bin dushi. Bin, bin, bin tone. Bin dushi, bin. No tene miedo. Bisa e meneer aki dikon tur hoben ta pega ku opa. Pasobra opa tambe ta hoben. Ok. Esaki ta enfermera. Abo ta enfermera di opa? Si. Si. Tur kos e ta hasi pa mi. Hasta yuda mi botona mi kamisa kiko mas bo kier. Ta bendishona mi ta. Carlos stima mucha. Ah? Carlos stima mucha. Mi no por expresa kon mi ta sinti. No mucha manera si ki hoben. Si bo ta hoben, bo ta mi debilidad. Pasobra nunca, pero nunca mi ta lubida tempo cu mi tabata hoben. Ta cla? Si. Ora mi mira un mucha ta haci un cos fe center, mi ta bisa mi mes, ata mi ahi. Nunca mi a bati mi yunan. Un di nan ta aki a te sinta ya. Bo por puntra el cuanto bia tata batié. Ma adopta e manera di papia cu mi yunan. E yu mas chikí ta biba na Hulanda. Ta e baby. E tin solamente 69 aña. Solamente 69 aña. Solamente. Cuanto cuanto yu Carlos tin? Natural tres. Nan ta aki riba. Nan por mustra bo nan despues. Okay. Tres. Pero si mi bai konta ta un garillo mi tin. Pasobra automaticamente hobennan ta pega ku mi, pega ku mi. Anto mi ta trata nan debidamente. Ha? I ya, semper ku mi yunan hasi un kos robes, mi ta yama nan, pakiko bo hasi e kos ei? Un por bisa, pasobra ta morto spantá, e no sa kiko tata ta bai hasi. Mi ta puntra el e dos tres bia, pakiko bo hasi tal kos? E no por kontestá. Bo no sa ke kos ei no ta kos di hasi? E no por kontestá, e ta djis sakudí su kabes no. Anto e tin ku bisa mi awor kiko tata mester hasi kuné. Kiko bo ta kere ku e ta proponé mi? E ta mira kon tur otro mayor ta trata nan yu i e ta kere ku tata ta manera e mayornan ai no. Nan tin un derecho i nos tin ku respetá e derecho ai i trata nan di akuerdo ku e derecho ai. Kiko tata mester hasi ku bo awor? Anto e ta bisa mi bati mi. Mi di loke tata no ta bati bo awor. Pero si bo hasi atrobe bo ta haña dos sota eh. Anto mi ta bai na e kalendario pasobra no mester lubida ku mi a promete bo. I nunka mi ta tin e okashon pa bati mi yunan. Nos ta comenzando awe den nos programa Herencia cu señor Carlos Smith. Nos programa ta Herencia. Awe den e programa mi ta papia ku Carlos Smith, e ta di Kòrsou, shen aña di edat. Nan ta wega. Awendia papiando di hubentut, Carlos, nan ta bisa ku hubentut no tin futuro. Nan ta bisa, hende grandi nan ta bisa, no, hubentut djawendia nan no tin futuro, nan, nan, nan. Kiko Carlos ta pensa riba No, esei? wel, bo ta pone loke bo kier den bo kabes. Ami no a pensa di esei mes, pero mira unda mi ta awe. Ha? Bo ke bisa mi anto ku te kaminda ku mi a yega un ta un futuro pa e temponan aya? Pero semper mi a mira padilanti. Semper mi mama tabata sinta ku mi, e ta bisa mi, Calito, mi yu, un dia bo ta bira un homber grandi, anto bo ta kasa. E tabata papia kos ku mi ku, pero prome ku bo kasa bo tin ku traha bo kas. Ki kas nos ta, mi ta pensa no, ki kas nos ta Mi ta trata nos ta biba den un kas mucha i nuebe dies aña ki ki kas bo ta komprende mi pero ami no tin nada di keha di mi di mi hubentut mi ta tin e mihor mama di mundo bo ta eens ku esei mi tabatin e mihor mama di mundo. Awo tata awo, mihó tata di mundu tambe. Tur ta kombiná. Ta p'esei mi ta m'a yega te kaminda mi ta. Ha? Kon Carlos a konosé Carlos su kasá? Ah no, esei ta otro historia. Mi kasá Kon yam'é? tabata spesial. Ha? Kon yam'é? Sarafina Antonia Kok. Ok. Kon boso a topa ka? Ai, ai, ai. Dor di introdukshon di un amiga di dje. I bueno, bo por desifrá e sobra. No, mi por. No? No, sigui konta pa e televidentenan sa kon e kos a No, sigui. e televidente tambe ta desifrá e sobra. Nunka m'a bati mi kasá. Nunka m'a papia bruto kuné. Esei ta sufisiente? Boso hiba un bon bida ku otro. Ora mi por a bisa algo ku por a lastimá su sentimiento, e ta kita bai buska e kamber en ta yega. So mi ta kore bai su tras bas'é, Pordoná mi dushi, un ta asina i mi ta keme. Kiko mas bo ke? Ha? Bo sa trata di bo asina ei? Ya, tambe ta industria Carlos to. Aha, cuidao. Carlos ta manera un manera ku mi a industria poko dia ei. Na na e señor ei tambe un sierto momento ta hasi mi pregunta. Pero bo mester trata bo kasá bon. Esei ta loke Carlos a hasi semper. Ya, Dios no a duna mi e pa un, bo sa e saku ku e boksdónan ta koloká pa. bati. Dios no a duna mi mi kasá p'esei. Dios a duna mi pa mi karisi'é, pa mi stim'é. Ya, mi tin, mi no ta bisa bo kuantu. Dikon? Pasobra ta bira yalus 30 aña ku el a bai sosegá. Mi no a interesá pa daña loke mi a haña dor di e señora ei ku niun otro. No ta importá kon bunita, kon nada nan ta, kon riko nan ta, te ainda. Mi ta asumí e ora ei, Carlos, Ku su morto ta un sla duru pa Carlos e ora. Pa bo mira un amor asina Mi ta pone asina aki, un sla i mei. Ha? Repentinamente mi kasá a bai laga mi, ku mi no por a komprondé, pero ta un atake kurason el a haña dos or di mardugá. O m'a bin descubri e dos or pasobra mi tabata bai sali e di cu mi Carlos no sali mi no ta sinti bon mi di dushi tabotin palabra ma levo mais alimento el a pidi mi conduciele na su cama conducié E ta drumí, mi ta sintá ta frega su pecho, e di ta doló e ta tin. Mi mes a pega soño. Pa banda di un or, dos or di madrugá, ora mi a bini bei, e ta drumí segun mi. Mi a lanta un rato, pero un kos a bisa mi fula su pols. Ora Paulson ta tin, oh m'a bira loko. Mi kasá a bai laga mi, m'a lanta tur hende fe soño. I danki Dios, mi no ta tin di papia hopi, mi kasa yena un instante di Monteverde, di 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 Brievengat, di unda ku nan tabata, m'a lanta tur hende. Mi kasa yena. Ha? Ya. E i Dios a sobreviví mi te ainda. Pero kon Carlos a logra sobreviví? Paso si bo mira un sla duro i mei, kon Carlos a. Puntra e mucha muhé aya. Un te i el a sali. Ta den su man mi ta tur kos di mi te. Mi yu. Anto un kos ku mi ta bringa semper ku e hóbennan, no kasa i pretendé ku bo no ke yu. Ta riba ken bo ta dependé ora bo bira grandi? Ha? Danki Dios pa mi yu nan. Ha? A cuida Carlos te awe. Con por laga cuida mi awo? Mi por luci manera mi ta luci awo si un ta pa mi yunan, mi nietanan. Ha? Mi bisanietanan. M'a puntra un hende kon bo ta hasi anto nan a bisa nan ta depende riba nan subrinanan. Pero bo subrinanan un ta bo yu? Bo keda sin produsi yu? I awor ku bo ta den bo behes un kargo pa otro hende ta kiko? No! Bo kasa sòru pa bo produsi pasobra Dios a bisa bai, bai. I multipliká. Abo ta bai sin multipliká, bo ta un peso pa e komunidat. Ya, no abusá di e privilegio ku Dios a duna bo. Carlos a kere hopi den Dios? Carlos ta un ta mará na un religion? Bo puntra mi un pregunta grandi ayi. Ami ta un sirbidó di Dios. Mi ta puntra hende si nan ta stima Dios. Nan ta bisa mi, Si, mi ta stima Dios. Pakiko bo ta stima Dios? A Pasobra el a stima mi promé. A Ke men ku bo ta trata di pag'é bèk. Ai nan ta pega. Ora ei mi ta duna nan e oportunidat pa nan hasi mi e mesun pregunta. Carlos, bo ta stima Dios ku henter mi kurason. Pakiko bo ta stima Dios? Ami ta stima Dios pa ken e ta. Ta zona logis pa bo? Awor, puntra mi mas, ken Dios ta? Dios ta Creador di mundu, di hende. Pero bo falta hopi. Sí, ta pesey mi ta aki nan, pa mi siña Carlos. Ta mucho yòn mi ta. Tende. Puntra mi ken Dios ta. Ken Dios ta, Carlos? Mi no por bisa bo. Mi ta manda bo den e Bijbel pa bo mira pa bo mes, pa Dios mes bisa bo ken e ta. Anto mi ta splika bo dikon i pakiko mi mi no ta e hasi mi mes atrevi di pretende ku mi por splika ken Dios ta. Den e buki di Génesis kapítulo diesshete versíkulo uno, Dios ta bisa Abraham ken e ta. I ami no ta tribi, mi ni sikiera ta ripitié pa bo. Ora bo bai kas, wak den bo Beibel. Génesis kapítulo diesshete. Diesshete versíkulo uno. I e motibu ta esaki, ku e nomber di Dios ei tin un eternidat di nifikashon su tras ku ni e angelnan di shelu por splika. Bo ta eens ku mi? Ta p'esei Dios a traha spesialmente un mandamentu, e di tres mandamentu ta bisa, No tuma e nomber di Dios en vano. Dios tin su pakiko i ami por komprondé dikon. Eternidat di nifikashon ku ta tras di e nomber di Dios ta temeroso. Ta kiko? Temeroso. Temeroso. Temor. Ya. Hoy en dia tin hopi religion, Carlos. Ya. Kiko mi mester pensa di tur e religionnan ku tin? Nan ta bira mas i mas religion. Ah, religion no ta salba niun hende. Pero Carlos ta mará na un religion? Ya, ya, ku ta praktiká loke Beibel ta rekomendá. Awendia niun hende ke mira e Beibel. Nan ta mará na internet. Internet un tin tin hopi kos bon. Mi no ta deskartá internet. Pero ora mi ke sa, mi ta bai den mi Beibel. Kabamento di aña ei mi a kaba lesa e Beibel dor. Mi ta mi a kuminsá atrobe ta lesa e dor. Pasobra ei mi ta haña e kosnan ku ta kombiní pa un bida futuro. Bo ta kere ku tin un bida futuro? Sí. Ah. Hesus a bisa, Mi ta bai prepará lugá pa boso. I si mi bai prepará lugá pa boso, mi ta bin pa buska boso, pa unda mi ta boso tambe por ta. I no kere bo no, un ta ken ku ta ta drenta, pasobra ta un shelu nobo i un tera nobo Dios ta preparando pa esnan ku disidí di prepará awo pa biba ei. Tende Carlos no a bisa mi ki religion Carlos ta. Ha? Ki religion Carlos ta? Ki religion mi ta? Mi ta e religion di Cristo. Ta kua esei ta? Ha? Kua ta e religion di Cristo? Katoliko, Esun, Adventista, wanta, wanta, mi no Evangelista? ta yama nomber di niun. No? Esun ku ta praktiká e rekomendacion di e Beibel. Tur ta bisa ku nan ta praktik'é. Wanta. Bo sa kiko Hesus a bisa? Bo ta stima Hesus? Sí. Bo sa kiko Hesus a bisa? Si bo ta stima mi, warda mi mandamentonan. Awendia bo ta haña religion ku ta deskartá e e mandamentonan di Dios. Ke men Carlos ta adventista. Ha? Carlos ta adventista anto. Ata bo ta bisa mi. Paso ta nan so ta mantene sabat por ehempel. Amen. Na Dios sea gloria. Dios mi no mester a bisa. Bo mira, mi ta evita, pero bo a comprende, bo ta un un bon estudiante. Danki. I, i mi ta recomenda bo. No ta, no ta popular tempo di Cristo, tampoco e cu su diesdos apostel no tabata popular, pero al cabo y fin ken a triunfa? Ha? Carlos a experiencia Segundo Guera Mundial na Corsou, corecto? Ya. Guera. Con guera tabata na Corsou? Wel, francamente, Pa bo por sa kon e guera tabata mester a ta na Europa, pero mi no a bai Europa, pero e precaucion y e cuidou cu mester a eherce na Corsou nos a sintié. Un por a sende luz. Caminda bo ta bai bo e autonan no por a core cu luz. Grandi djis pa sa ku un skeif den e lus di padilanti di dos tres sentimeter pa un sentimeter djis pa e otro outo por sa ku bo ta riba kaminda. Pero nos un pokea nos ta tin bon protekshon aki na Kòrsou pasobra e zeta di aki ta nan tabata depende riba dje na. Na Europa pa bringa e guerra. Pero nos a sintié un poco si, pero no cu tur su forsa. Carlos mes no a nabega nunca? No, mi no ta gusta navegamento. No. Pero m'a traha si aden y afo den tur cos. Henderson ta un supermercado Konosí na Kòrsou. Ya. Kon grandi, kon importante Henderson ta ta? Bintikuatro ora pa dia, 365, 66 dia pa aña. No ta tin dia di fiesta, mester a traha tur dia, pasobra ta nos tabata surti e barkonan pa bai ku e konvoi pafó di Kòrsou pa bai Europa. Ya. Henderson, di ki pais, di kua di kua pais e kompania ta ta? Ken ta su doñonan? John Henderson ta un kompania strukturá ku algun di e e partidarionan di Shell. Shell ta un kompania grandi. Hulanda tin un parti mayor den Shell, Inglaterra tin parti regular den Shell, Francia tin, Alemania tin, Argentina tin y entre tur e partidarionan ei un parti di e E doñonan di Shell a hala un banda i forma un kompania ku ta John Henderson pa surti e barkunan. Nan a gana masha hopi plaka riba Kòrsou. Ya. Pero Henderson na dia di trinta di mei por ehèmpel hopi hende nan a kima lugánan di Henderson tambe. Di loke mi por kòrda no. No. E ta e ta un kompania popular den pueblo? Sí, sí, nan a drenta den e supermerkado di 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 Colón? Rio Canario ku e bebida ku e kosnan i segun mi a tende. Pero ke men Henderson ta un kompania tòg popular den pueblo? Sí. Sí, ta tin hopi trahadó? Ta ta un di e kompanianan prestigiosa di Kòrsou. Si bo tabata traha na Henderson, unda ku ta den punda bo ta haña fiansa? Pasobra Henderson ta para bòrg pa bo. Lo no lubida nan ta sak'é for di bo salario. E tabata un bon kompania, mi por kea. Carlos a la ki bario na Kòrsou Carlos a biba? Aki nan semper ne aki banda òf? M'a kuminsá biba na Monteverde. M'a muda pa Oranjestraat. Kaminda mi tabata biba dilanti mi kas, Hugo tabata un mucha chikito ta kore bai bini. E mester konosé mi bon. Su mama Bigala, su tata Tai, Leon Tai. Mi se tata muri e mama bin biba aki tras. Pero ta muchanan ku mi konosé den e bario. Mi a biba na Oranjestad binti i piko aña. Anto mi a muda bini ta biba aki na e sitio aki kuanto? 57 aña aki aki. Ok. Ke men Hugo a biba na varios sitio, Monte Berde, ta pensa ora un tiki. Ayi nan mi a entrevista un señora ke yama Gladys Williams. E tambe ta nase na San Pedro de Macorís. Gladys Williams. Sí, mi ta kòrda kon su nòmber dilanti. E tambe a konta mi, mi a entrevist'é. E tambe ta bin di San Pedro de Macorís. Ya. E señora ku ta doño di un emisora na Kòrsou ku ta Stella Oosterhof Priest tambe ta nasé na San Pedro de Macorís. Tin hopi hende, hopi hende. Tin hopi macorisano ku a biba na Kòrsou. Hopi. Ku mi a konosé nan tur a muri. Ya. Macorís tabata e distrito sentral. Sentral. La Romana ta na e es ost di e pais. Anto bo tin El Cibao ku ta na e parti west di e pais. Carlos e di bai bek San Pedro de Macorís na edat ta mas grandi ki bai. Despues di 52 aña. E lugar cambia hopi. Completamente, completamente cambia. Completamente. Carlos tin gana di bai eina? Wel, eh, falta energia pa cria e gana di bai. Bo mira mi sintá aki, ku mi lanta fecha aki bai ahi banda bini, mi ta morto kansá. A bes mi ta sinta e muchanan ta sirbi mi ku kariño, ya. Kon bin Carlos ta kere, Carlos a yega den un edat asina haltu, shen aña ta wega, ke men di kita e sekreto di kon bin? Tin esnan ku ta pretendé ku bida bieu ta un arte. Esei ta un insulto pa e Dios ku mi ta sirbi. Yega bieu ta un bendishon spesial. Mi no ta un hende ku tabata parandiá. Mi no tabata kore kos loko. M'a trata di konservá mi lo mas tantu posible. I ta Dios ta kie pa i ta asina. Fono mi no por mi no por a yega e edat ku mi a yega awo. Ha? Mi no por. Ke men Carlos ta rekomendá tur hende pa e biba trankil, no parandiá. Como Carlos no a bebe nunca? Nos a, no, nos a mira e desastre cu bebemento, cu humamento, cu tur e cos ei ta haci y tok un ta, un ta cu e curpa. Ta imposibel, no? Ha? Si bo kier conserva bo mes, bo tin cu Trata di proteha bo mes lo cuanto posible. Ya? Ya. Ta dje simpel ei. Simpel. Ya. Carlos, si lo edad lo sigui subi, yega 105 aña. Con? Carlos yega 105 aña tambe, tranquil. Mirando e curpa aki, mente ta bon. Tende un cos. Mi no cay ningun momento mi no uh, Ripara ku Carlos ta ripití un kos òf no ta kòrda un kos. E mente ta hopi bon, Carlos. Bo ta kere? Si, tata mi ta bisa. M'a entrevistá mas ku mil hende, anto mi tende Carlos papia kinan keda kòrda detayenan di ántes. Wèl, nunka mi a pensa ku mi por a alkansá e edat ku mi tin awor. Poko dia manera mi a bisa bo mi ta lesa Beibel dor ke kos ei i mi a lesa di Josef, bo sa di Josef na Egipto? Ku Faraon a dun'el e mando di henter e pais pasobra el a el a desifrá p'e un soño ku e ta tin. Wèl, Josef a biba shen i dies aña. Ami no ta bisa bo ki mi ta aspirá, pero si Josef a biba shen i dies aña, no ta imposibel pa mi yeg'é. E ta bon pa bo? Sigur, sigur. Nos hende yu, nietu, nan a bin dilanti serka bo kinan un ratu pa nos filma nan tambe. Boso bini serka serka opa, serka tata, tin nietu, tin bisanietu. Kuantu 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 nietu tin? Ah, mi no por konta nan. Ya na, bo perde konteo. Ya. Yu, tin. Yu, nieto, bisanieto. Te bisanieto mas yega. Mi tin un garillo na Merca. Nos mi para para di opa no. No? Nos bin, nos bin para para di. Nan ke bin ese. Ok. Señora, ke esaki ta tur e generashon? Sí. Sera, sera ta yu mayor of esun mas chikito? Esei ta mayor. Esaki. Ok. Esei ta bai kumpli ochenta aña na yüni. Ochenta aña. Carlos tin un yu di ochenta aña. Pa bo por sa. Anto tur esakinan Carlos konosé nan na nòmber, Carlos sa ken nan ta? Wèl, esaki tin bia mi ta lubidá su nòmber. Nèt esaki? Nèt e? Tin bia mi ta lubidá e muchanan su nòmber. Ta permití pasobra mi a yega edat pa lubidamentu. Sí, pero yu sí por lubidá. Mira aki su cara, su tur cos, su habla, tur mi ta corda, pero tin bia mi tin dificultad pa corda nan nomber. Ah? Señora, boso ta orguyoso di di tata? Sigur, sigur. Yega e edad aki. Tur aña ta bisa falta un mas, falta dos mas, falta tres mas. Wel, te la yega. Kon e selebrashon bai? Ta hopi hende? Basta hende ki den aki. Paden, pafó. Basta hende. Mi a tende Carlos ta papia tur idioma. No? Mi a tende Carlos ta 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 kombersa hopi na hopi idioma, no? Na spañol. Na spañol, na spañol. Vamos a hablar en español. Bueno, proceda. Proceda. Cuéntame, cuéntame, cuéntame algo de su vida. De mi vida hay mucho de contar. Y lo hemos repasado ya. Es una cosa fantástico, lo cual que yo no puedo otorgar eh, no a otra cosa, sino a la bendición de Dios. Ha sido bendecido desde mi niñez. Todo el mundo con quien yo me acerca tiene una atención, una atracción especial para mi persona. Verstaat u ook uh, Nederlands? No. Nee? Porque no, no me levanté aquí en, en Curazao ni en San Martín, donde yo me nací. Oye, si yo pongo todo los pedazos de tiempo que yo pasé en San, San Martín, no llega a dos años. Salí con ocho meses, once, once meses. Regresé cuando tenía 19 años. Salí después de pasar seis meses aquí en, en San Martín, vine a Curazao. Regresé algunas veces por una semana, a un par de días y regresé a Curazao. En San Martín, si pongo todos los tiempos juntos, no suma a dos años. La mayoría de, de mi tiempo es aquí en Curazao, a donde yo ha preferido de, de estar centralizado. Carlos, danki pa kombersá ku mi. Nada di danki pa mi. Siña hopi kos, mi a siña Ta hopi un kos. privilegio. Pa mi tambe, mi a siña hopi kos. Mi ta kere Mi tin televidente mas tambe. kos ku mi por kompartí ku bo, pero bo tin ku bini prepará pa enkontrá ku nan. Bon, mi ta bin prepará. Pronto, bon? Ya. Nos a kombersá awe. Anto ora bo bini, bini ku bo Beibel. Pasobra un ta kos ku mi ta saka di mi kabes somar. Mi ta mustra bo nan den Beibel. Mi tin mas, mi por bisa bo no, no Carlos, mi ta adventista, pero mi konosé, mi ta, mi ta apresiá e religion adventista mas ku tur otro. Amen. Mi konosé Pastor Labaste, mi konosé Pastor Manuela Amen. Williams. Bo konosé famia La Vega? Tur hende mi konosé. Ah? Ke mi pa, pa Carlos sa ku mi tin hopi afinidat ku Iglesia Adventista. Amen. Mi a bis'é hopi bia. Anto na Boneiru nos tin un radio adventista tambe, no? Aha. Sí, nos tin un radio adventista. Es un promé den Caribe. Amen. Danki, Carlos. Sí. Nos a kombersa ku Carlos awe. Carlos Smith na Kòrsou.